umiling, intay aming idiring, tihayat Diyos sa nasuni, tuyaw napiling, daytoy ialaw, mainaramid ti Apo. Umay kayo, kaagraksak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako makata kayo. Sa umamin ka. Tugtuloy tayo kagkarkararag, kay kumapuso tayo, kankanayon na si kakararag. Agtal-talag iti Diyos, idatun tayo kinkuhan na ti amin tayo, ti pagilian tayo, nagiti pakaseknan tayo, ti parokya, ti gimong, nagiti pampamilya. Tapno maikari tayo magirano iti dati ng Santo na Misteryo, bigbigan tayo pwede iti basbasol tayo, pagbabaw yan tayo ida, yan tanay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managaya. Sika anay paundog no paimbagan dagiti puso nga agdagawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika na imaytap no ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabat na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Saranayan na kamkat Apo, kiti paay mo takaasim kada kami nga agdaw-dawat ken ka. Agragsak kami, gapota si katinangaramid ken nang ituray kada kami. Pasanton na kam kadi, ket pagtalinaidan na kam anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan diing gana. Amen. Imaibasa na adaw iti libro ti kinasilig. At dadag iti nalinteg iti panalakmig ti Diyos. Ket di danto ang sagaba iti panakaparparigan. Bidot ken minamaag a panunongten, amatay dagiti nalinteg at tao. Ket nakamamak ti kinadakes ti papatay da. Umanaw da iti sigong tayo, ngem saan adidigrat ipapanaw da. Kinapudno na, si tatalnada nga aging ina na, iti imatang dagiti tattao, nalabit amat nagusada, ngem mong namnamada agbyag iti agnanayon. Awan ka is ka dagiti panagsagabada, no idilig ka dagiti gunguna awaten danto. Tinenebida ti Diyos akas balito iti pagtunawan, ket napaneknekan na amay karida kenkwana. Inawat na ida akas iti panangawat na kadagiti daton ang mapuuran, dagiti agdaydayaw kenkwana iti sango ti altar. Intun umay ti Diyos amang tet iti gunguna kadagiti nalinteg. Umilayad danto akas kinasinjan agarami, amang murang kadagiti managdakdakes. Ito rayan danto dagiti pagilian ken tattao, ket tinto Apo ti arida iti agnanayon. Isudang ang talimpig ti Diyos, maawatan danto ti kinapudno dagiti adalan na. Ket isudang ang nagtalinaed anapudno, agtaeng danto ken kuana iti sidong ti ayat na. Agsipud tanasayaat ken manangaasi kadagiti pinili na. Isao ti Apo, Agyaman tayo ni Diyos. dagiti nagiwa bayat ti panagmula da, agapit danto asira lagsa. Dagiti nagiwa bayat ti panagmula da, agapit danto asira lagsa. Kas kamla at tagtag-inget, idi subli na kami ti Apo ijesyon. Kas taunay ti katkatawa ken kantami gapu iti ragko. Dagiti nagiwa bayat ti panagmula da, agapit danto asira lagsa. Iti kasta pinunalig ti sabanya nasyon, impaay ti Apo dagiti naindaklan abanag kadakwada, agpaiso nga impaay na kada kami,
dagiti dadakkel abahanag, ket anyan aragsak mi. Dagiti Dagiti nagiwabayan, ipanagmulada, katapit dan tuwan sila. O Apo, isubli na kami kadi, itisigot a kinarangay mi. Kas iti pinangpuno, itudong dagiti namaga akarayan. Ipanubos mo kadi, dagiti lulwa, bayat ipanagmulada, agapit danto asiraragsa. Dagiti nagiwabayan, ipanagmulada, agapit danto asiraragsa. Dagiti agsangsangit na napanagbunuhon, as iaawit iti bining, agsublidan to asiraragsa, as iaapit iti apit da. Dagiti nagiwabayan, dagiti nagiwabayan, ipanagmulada, agapit danto asiraragsa. Ti Kalbaryan ti Apo, kas maibagay, ket amin to maitekluken ka. Ti Apo, da pumalata tayo. Panay wala daw huwag din na santon nga Ebanghelyo kasing surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti apostoles na di kay agbuteng kadagiti tao, taawan di na ilimmen adinto may parangaran, ket awan met ti palimet adinto mailatak. Ti bagak kada kayo iti kasipngetan isauyo iti lawag, ket ti mayarasaas kada kayo ipoktaw yo iti toktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay ti bagi, ngem di da mabalin apapatayen ti kararwa, agbuteng kayo ket di iti Dios iso ang mabalin amang patay iti bagi ken kararwa ijay impyerno. Ti maysa asintabong makagatang kayo iti duabil tulen no pay kasta awan matnag uray maysa kadakwada no di ipalubos ni amayo. No maipapan kada kayo uray dagiti buokyo nabilang da aminen. Isot gapo na di kay agbuteng tanapatpateg kayo nga adayo ngem ti duabil tulen. Si asino man ang mangipudno kadagiti tattao ti panakikadwa na kanya, ipudnok tumet iti imatang di amag sa dilangit. Ngayon ti mangilibak kadagiti tattao ti panakikadwa na kanya, ilibak kun tumet iti sangwanan ni amag sa dilangit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ti may basa di jay ordinary reading tayo no hamira iti Fiesta de Sixto ken ni Papa Martir ti dijay ipapanda Moises ijay let-am inlid na lang iti tao hindi kwan awan ti inumundan pinagkaraan ka nagreklamo na iti tao inyag na kam ditoy matay kami ti wow matay ti bisin mawaot matay ti wow iti naramid ni Moises na kanrimon ijay kampo nagkararag inyag imbaga ti Diyos kanya na itoktok mo dayta sa rukod mo dayta bato rumwar kaging gana tatta da kanong pailaan dayjay which is pamati ni Moises dayjay isigsiglat tayo mo na Ilocano tapaya no dagkasar tagbagbagyo bandirang libado na ijay sa mga nausar agpay sumot masukal mo no dadum sa mga nukas din nga, hindi ka naman nagbig sa bagyo. Kung namin nga, hindi yapos ni Mayura na pangkang nga nagbisikleta nakapudpudot ti bigat. Nagkabuyog kami kada Mayor, kada kita kadwa na, rinig Ricos may nagitay, ikitaan na nagita kalkalsada, solar light, nagita masimsimpa. Agdeket nga ro. Hindi ko nagpos ni Mayura, niya din ko na nagtipon kunan bagyo kin banat kunan isugod kunan ada mga nagpuyog sumulan nga nagbagyo at ayan na nagtipon mo ta bagyo kin La Niña kunan ito ko na dagiti sa nga mayor na minsan sa ibandira na tumo dagiti bago datan nga duwa mantay nga malayos iya nagtipon kadi jay umon ada tayo nga Ilocano. Adag pa sa ko madayjay ibandir no dagkasar kararag ngem danayon na ngamin nga kararag mo dayjay abi kararag mo nga makapasken kami no
Kastoy nga nagtuto. Ngam di siya mabado, di mo ano niya. Panatikaw ng kaslaman ni Moises, ano, nangitikol ijay. Wah, ito nga ano daduma, nagadumang kritik di jay. Pamati tayo. Handa nga inadal nga nalaingon, ay dagi jay aramidan tayo do, handa inadal nga tinagdapon na ko man di ito pamati, hantay lang ang mga usarin. Kaya kalau kumari jadi wala ka sa inyo tinangrugyan na mga di jay marami. May tinangrugyan na nga arami pamati. So nga nasaya at launay mo ano daduma ka hantay mo na dito kwa ana para kada giti an anito ano may ako Diyos mo lang ada ore di jay palang ibandera so libagat to kan dito nga mayor ibandera ta mo ta binigla na mo ta naging nga mga timpaw mo ta karaya lablabsak lang di kalman nga ni nagdaras na atyaran tataga nagdaras man nga ngala ko pamati ngam nya ti ko na italag ta kini ako Diyos. Awan ti mabalbalinan tayo, awan ti lablaban tayo, anya di jay, agsurrender na anya ti plano ti Diyos, agtaltalit na anya ti kayat ti Diyos. Ang kaslaman dito'y may ebanghelyo tayo tatang, kunan ni Apo Isus, di kay agbutan, kadagiti tao, awan kadagiti tao, awan ti mailun mga dito, may waragawag, kunan, dadlo magamito, we believe in the power of human being, mamati kayo ti bilag ti tao, bukit kitaan tayo. Grasya tulad tanya sa Diyos. Amin, grasya, bendisyon tulad ta. Ang talit-talit takin ko na, adalat tayo bagana, isunat yung makamuti amin, tantay mumbalin nga, lapdan. Nagalumag, pigsaman tagalong di kalman, madanagan na, di mo lang kagsardengan. Di pang itulog na kita'y luwa nga, dagat niya sa takong saan, pagkagala, nagnato mata. Galong mo, nagkakunak sa barbaring maawan man natin, maapektaran nga. Kakabsat naman niya din pagbagan na hindi niya nga i-surrender tayo amin nagtalit kay lata awang mabalin tayo niya di mabalin tayo kararag awang aramas tayo na kayo ano tayo inyo ti ba't ka dalit at udot at maawan umay isang sedo sa kan at buyak itan tayo di mo naan di kararag talag nagkararamidan tayo panikar kararag ti ili para ti pagsayatan ti ili ti lubong ti ekonomiya pamati pampamilya masalwada. Ano ka na yung nagtulong mo, tikas di kakaro, madadawin mo na ti apit tayo, hindi maapektaran tayo lang ta. Ang muunay makatrabaho, dali tayo trabaho, maapektaran tayo. Dati kalkalainan na lang ko ma, kanya nga rin talag. So niya napintas di pa nagtalag, kasi parang itahay, tikol man ni Moises, iyay sarukod na, balin tayo mag. Nang naramidan niya doon mayo, kompormento kada kayo ti mangibitin, dati nakusar ko na naman. Di mo niya ti kayat yung kalakaan ni ibitin. Kalakaan nga ibitin nga nga di jay bunga mo lang ti pamati di jay kung marararaw kini ako Diyos bunga mo lang ti kararag nga idatdaton kini ako Diyos. Diyos ako may kumang uy daton ni kawat emida sapay kumang
ken may paaya kay dayawan ken pagkaluyan dinadana ken kastamet kapag ibadan tayo ken di kadaluhan di nasasatuan nga iglesia na. Pasantun kat ako dati daton mingkat babaen dati sakripisyo aramiden na kam ko mga ganay daton nga agpaikan kamot laeng gapo ken Kristo nga ako mi. Amen. Ti ako at ako makada kayo. Sa kumaget ken Kita ayo dagita puspuso yo. adala si takaya Pagyaman tayo iti ako at Dios tayo. may kaili kerube Udno tayo may karigat rumben ano mi kasakay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo agyaman kam ken ka ako na santon nga ama man nakabalin ka tagnanayon a Dios ta idinto saan mo masapol ti panagdayaw mi no pay kas ta impaay mo so balitan mi asi iyaman ti imparabor mo kada kami tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi nga magpahida pa kay sa lakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. So itang tanok ken ibunan nagdaga dagiti langit ken daga ken dagiti anggeles ket kunada adi ag sarday. Santo, Santo, Santo Apo, a Diyos na iti amin na parswa, ilangit ken daga napnuray kapagayayawang, usana iti kamatuan, madaydayaw umay tinagan ni Apo, usana iti kamatuan. Udno unay apo abiit ka kinasanto ket sikati gugwayan. Iti amin ang kinasanto. Dawatin mi nga rote paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinang katipaay mo ida kada kami abagi kanidara ni Apo ni ang Heso Kristo. Iso inisak bay ayawan na asi aayat ti bagina tapno agtutukok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagi iso amay iyawat to amay paay kada kayo. Kastamet at alpasangay di ba ng rabiida na ngalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at tulag iso amay buyak to amay paay kada tayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Kabayan ni Cruz mo na ikakalabunan, inakamisalakan, sikaan ng mundo sa masakalubungan. Itingarot pa na ilagit iti papatay kan panabungar ni Kristo idakon di kan kaapo ti kinapay ti biagyan ti kalis ti panakaisalakan agyaman kam ken ka kay paay mo ang maikarikan ni ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawatin mi Apo tada kami ang makirangal iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kat Apo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan kat parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pang med ni Leo Santo Papa mi ni Marlo na arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat nga pimusayan asi inanama ti panabungar dantoy ti sidong takaasim. Awaten kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten ni Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag ket magiranod kanto ken gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga magikadwa kang tukad met kadagwada ang magitandan o ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo ititimbuyog ti Espiritu Santo iropnoy megen ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, malwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Aming nadag sa langit, madaydayaw ko nga tinangan mo. Dumtay ko nga tipagaliam, matungpal ko nga tinatay mo. Ito'y ka sa tinamit. Itel karapan ng daw ito'y, kananingin ipakinayan ng handaw. Pakawalan ng itibasol niya, akas niya pamakawan ni. Kalagiti ng kabasol kami. Dinakabit kailayan mo naman hugot isulisog, isa na nakamkit ni Agares. Dawatin mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon pumalaeng nga iti basol na ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panamurkuray mi ti kinagasa tanan namain mi. Kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takuhan ito rayo na nakabalingkan dayaw, kaya naman naling sa O ako mi ang Heso Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya, iibati kada kayo, kapya nagdapo kanyak, itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam na dati pamati ti Iglesia, katkas mayan nuro ti pagayatan, ipaay mo kada si kaasikan ko na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiyak ken agari, iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Basta kumain kayo. Baay tayo ti kapya, itunggal may isa kada tayo. Kapya, kadalayan. Kordero de Diyos na mikat kay itibasbaso tilumo, kasya na kami. Kordero de Diyos na mikat kay itibasbaso tilumo, kasya na kami. Kordero de Diyos na mikat kay itibasbaso tilumo, item kadakam ti kapya. Ato'y niya po Jesus ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadag ibasbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako yang may kaligo may kakanyak, may sa sa umong may bato di kararwa. Amen. Amen. Kumaragag tayo. Apo, pinabaro na kami babaan ti Eukaristya, sa lakniban na kam kada di agresat, yan tangay sika, ti agsat tayo man naranay kada kami. Ipaay mo kumangaro, tamay karikam, iti agnanayon apan nakaisalakan, gapo ken ako Meso Kristo, anak mo ket Diyos. Isa magipagbiag ken magipagari ken kay tilimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Amen. Di apo at kumakata kayo. Basta kumain kayo. Sunan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Pasin ti na Santo Misa, tayo iti ayat ken kapya ti apo. Agyaman tayo ni Diyos. Kami tayo. Usa